Siasa cia kwayania kirima kirima ara nicionekete kumata mono nteere cia Meru, Embu na Tharaka Nithi. Minista wa utungata bwa mwingi Geoffrey Ruku na gavana wa Embu Cecily Mbarire bakioneka kuwa batitikiria ukamatwa ni Rigathi Gachagua, nawe Mithika Linturi akibera Meru niyo ina kura inyingi na kwou batitikiria kubangwa. Raymond Mwenda aina rwono ruu rwa rwe siasa. Siasa cia kirima ara iciwete mwanki mono, bamwe bakienda kirima kiathukana, na bangi batikwenda kiathukana. Wewe nitakuvua nguo. Wewe nitakuweka aibu. Nitakuweka aibu. Hii ni bedroom ya nani? Hii ni bedroom ya nani? Mtu anaweza sema mtu asiende kwa bedroom yake? Ngiucokia nyuma u kanini, uria wari munini wa rais Rigathi Gachagua naugite kirima gitiathukana, na kwongela kuuga antu ba kirima ibaulilwe i Ruto. Anataka kugawanya hii mlima ndio aone kama atang'ang'ana. Naye mimi na watu yangu tumekaa ngumu. Ari mathikone nteere cia Kakunzi, Gachagua naugire kirima ara kina kura milioni 6, na kuuga kura cionthe cirite ikabune kimwe. Najua hii mlima iko na kura milioni 6. Na vile ninaona itaenda milioni 8. Na hii kura imeamua. Haijaamua itachagua nani, lakini imeamua ni nani itafukuza. Kiawe mubangania wa kiama kia DCP Mithika Linturi naugire munini wa rais Kithure Kindiki ari na mieri imikai ari munini wa rais, na kwongela kuuga Ruto ati mutaara ndene ya kithurano kinene kia mwaka wa 2027 ari munini oke. Na ndibwire, be prepared. Ruto is very heartless, ati mucore, atiumba gwitikika, na kou no, na atusalitiite, we can only be foolish to be cheated by him the second time. ODM nirambirie kuuga irienda, they can't go short of anything else other than the Deputy President of Republic of Kenya. So, Deputy President ambiririe kudemandwa ni ODM. Na wijira Mount Kenya. So, Kindiki atina mbati. My brother, ntikuwish baya, nontu tethira twi in competition, na ti uo mbingire ngwire ni, ai nti na uwe na uti urundida buo. Lakini ankwenda u prepare that kinya we, the maximum mieri ai nayo i mieri 22 aritindikira. Nontu he will not, and he will not, he will not be William Ruto's choice of running. Bakiaria ntuku ya kiumia bari kanisene imwe nteere cia Embu, Minister Ruku na ngavana wa Embu Cecily Mbarire, Ruku naraugire kaita ni gakinyi ka Mount Kenya East kwirugamira bari bo bongwa. Na hawa wakae tu kuwa na mmoja wetu, our neighbor, our brother, our son, who 2032 tutasukuma yeye akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, ndio watu wengine na hapa wanatuambia ati tutoke ndani ya serikali, serikali ni mbaya, William Ruto ni mbaya. Tunawaambia hata kama ni mlima, tutaikata mara mbili, tupate title deed yetu ya Mount Kenya East, na wao wakae na title deed yao ya Mount Kenya West. Gavana Cecily Mbarire nwe akiaria, na araugire bakanjiria rugendo rwao rwa kisiasa ya Mount Kenya East. Going to chart our own political destiny as a region. We have a deputy president who is a member of our region, wetagwa Professor Kithure Kindiki, ambaye tunamwambia yeye ni fire. Ni fire, si fire. Akiaria ntuku ya igoro kaunti-ini ya Tharaka Nithi, mubunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah na arabaere wira ni kagita gakinya boyo ya Mount Kenya West bakarugama nyuma ya Mount Kenya East. Watu wa Mount Kenya West, siku ikifika yenyu, tusimame na nyinyi. Mimi nataka niwaambie kama nimesimama hapa Embu County leo. Watu wa Mount Kenya West tunawapenda na tunawaenzi kama ndugu zetu, watu wa Mount Kenya East. Kiuria kiria kirio ni ri, ni kagita gakinyi ga Kirimara kwathukana? Ni leo, si leo? Ni leo, si leo? Raymond Mwenda, Ngaro ya Siasa, Nteto cia Weru.